информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Сайыҥҥы халаан Саха сирин үс оройуонугар уустук быһыыны-майгыны үөскэттэ. Ордук Өймөкөөн улууһугар тыа хаһаайыстыбатыгар, социальнай тутууларга, олохтоох дьиэлэргэ улахан хоромньу таҕыста. Сунтаарга хаарбах дьиэттэн көһөрүү тосхолунан өссө биир биэс мэндиэмэннээх таас дьиэ олоххо киирдэ. Хатас түөлбэлэрин салайааччылара оҕолору илиинэн от охсорго уонна мунньарга үөрэтэллэр. Өймөкөөн оройуонун Өймөкөөн нэһилиэгэр бу сарсыарда алта чаастааҕы туругунан уу таһыма 578 сантыметрга тэҥ. Кутталлаах кирбии 480. Суукка устата уу 5 сантыметр эбиллибитин иһитиннэрэллэр. Уопсайа 143 киһи, ол иһигэр 4 оҕо олорор, 87 дьиэҕэ уу киирдэ. 186 киһи, ол иһигэр 49 оҕо олорор 51 тиэргэнэ ууга барда. Итиэннэ икки элбэх квартиралаах дьиэ урусхалланна. Бүгүн Дьокуускайга 24 киһини аҕаллылар, 16 оҕо уонна аҕыс улахан киһи. Күүстээх ардахтар кэннэ Индигир өрүс хаатыттан тахсан, Абый оройуонугар уу таһымын үрдээһинэ бэлиэтэнэр. Кэбиргэнэ нэһилиэнньэлээх пууҥҥа сэттэ тиэргэҥҥэ уу киирдэ, ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин баазатыгар суһал бөлөх үлэтэ уонна суукканы эргиччи кэтээн көрүү тэрилиннэ. Ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ Өймөкөөн оройуонугар гуманитарнай таһаҕаһы тиксэрэр. Бүгүн өссө биир рейс оҥоһуллуо, ол кэннэ биэдэмистибэ авиациятынан оҕолору эвакуациялыахтара. Ууга барбыт нэһилиэнньэлээх пууннартан билиҥҥи туругунан 110 киһини көһөрдүлэр. Быстах пууннарга 33 киһини олохтоотулар. Уус Ньара бөһүөлэгиттэн Өймөкөөҥҥө диэри икки туоннаттан тахса материальнай резервэлээх таһаҕас, ол иһигэр ас-үөл, балааккалар, ититэр пушкалар, мотопомпалар, тыылар, фильтрдэр, генератордар тиксэрилиннилэр. Бүтэһик иһитиннэриинэн Өймөкөөн оройуонун биэс нэһилиэнньэлээх пууна ууга барда, ол иһигэр 347 тиэргэн, 93 дьиэ итиэннэ Өймөкөөн уонна Халыма айан суолларын икки учаастага. Ити курдук сайыҥҥы халаан Саха сирин үс оройуонугар уустук быһыыны-майгыны үөскэттэ. Ордук Өймөкөөн улууһугар тыа хаһаайыстыбатыгар, социальнай тутууларга, олохтоох дьиэлэргэ улахан хоромньу таҕыста. Салгыы кэлэр сюжекка. Билиҥҥи туругунан Өймөкөөн оройуонугар балтараа тыһыынчаттан тахса киһи олорор, 347 тэлгэһэ ууга сытар. Мантан 110 киһини олорор толоругар 39 оҕону эвакуациялаатылар. Оройуоҥҥа уу таһыма кыралаан түһэн эрэр, Томтор нэһилиэгэр уу таһыма түүн иһигэр 15 сантиметр түспүт, Куйдуһуҥҥа 8 сантиметрынан намтаабыт. Томторго уопсайа 101 олохтоох киһи тэлгэһэтин уу таарыйда. Республиканскай суолбутун сууйаммыста элбэх иринэн бу буоллаҕына Томтор киирититтэн аҕалаан туох Хордонноох уолугар Хордонноох диэн эликэ барар уолга диэн онно хас даҕаны муоста алдьанна манна кыра бочкалаах муосталар понтоннай муосталар эҥин Сордонноох 32 олохтоох тиэргэн ууга баран турар, 57 улахан киһи, 19 оҕо хорумньуланна. Ону тэҥэ тыа хаһаайыстыбатын үлэтигэр күчүмэҕэйдэр үөскээтилэр. Сэттэ хотон, олор истэригэр үс хотоҥҥо тиийэргэ күчүмэҕэйдэрдээх уонна хотон ууга барар. Туурдьа күчүмэҕэйдэрдээх буолла быһылаах ыарахан кыстык буолар буола сибикилээх. Дьон билигин билиҥҥи туругунан окко тахсар кыахтара суох ууга барыта ууга турар. Өймөкөөн Хара Тумул Биэрэ Күрдү нэһилиэктэргэ дьон олорор дьиэтэ уонна хас даҕаны социальнай тэрилтэлэр ууга бардылар. Ону тэҥэ пааматынньыктар, оҕо оонньуур балаһааккалара уонна сибээс линията эмсэҕэлээтилэр. Өймөкөөн нэһилиэгэр уу эмискэ киирбитигэр үс моторканнан дьону уонна ууга хаайтарбыт ньирэйдэри эвакуациялаатылар. Өймөкөөн нэһилиэгиттэн биһиги ханна да кыайан барар кыахпыт суох. Только воздушным уонна туох водным путем, то есть моторканан или вертолетынан Бакпаати была трасса тугунан деппа систематын. Өймөкөөҥҥө уонна биэрбиттэр. Туору сирдэрбитигэр сельхозугодияларбыт барыта полностью ууга хаталлар. Оны билбэтим да хайдах сельхозная компания баланарын тусайынан чынтака кыйын оттообот кутталлар булла. Миэстэтигэр көмөнү оҥорорго уонна быһыыны-майгыны сыаналыырга Өймөкөөн оройуонугар бастакы вице-премьер Дмитрий Садовников салайааччылаах суһал бөлөх тиийэн үлэлиэҕэ. Бөлөх аһы-үөлү, уматыгы уонна да атын олоххо сүрүн суолталаах малы-салы илдьэр. Айсен Николаев сорудаҕынан Дьокуускайдааҕы килиэп комбинатыттан Өймөкөөн оройуонугар авиарейсынан бүгүн килиэп бастакы партията тиксэриллиэҕэ. Бэҕэһээ күҥҥэ Өймөкөөн улууһугар икки вертолет, биир самолет барбыта. Бу улууска суол алдьаныытын бэлиэтибит. Бүгүн Дьокуускай куораттан 10 чааска вертолет көтүө. Оройуоҥҥа тыа хаһаайыстыбатын сирэ-уота улахан аҥара ууга барбыт, сүөһүнү сылгыны үрдүк сиргэ көһөртөөһүн үлэтэ бара турар. Тыа хаһаайыстыбатын министерствота уонна суһал штаб быһыыны-майгыны хонтуруолга тутар. Камила Михайлова, Дьулустан Иннокентьев. Уу таһыма түстэ да чөлүгэр түһэрии үлэтэ ыытыллыа, ордук улахан хоромньу эрдэ этиллибитин курдук, нэһилиэнньэлээх пууннарга бэлиэтэнэр. Ол курдук Өймөкөөн нэһилиэгэр 47, Томторго 2, Уус Ньараҕа 14 ыал олорор дьиэтин уулла. Дьону быстах кэмҥэ олохтуур уопсайа 672 киһини батарар 9 пуун тэрилиннэ. Орто Балаҕан нэһилиэгэр ынаҕы-сылгыны үрдүк сиргэ үүрдүлэр, Алдан өрүскэ уу кыралаан эбилиннэр да, Томпо оройуонугар билиҥҥитэ балаһыанньа этэҥҥэ, уу киириитэ бэлиэтэммэт. Сонуну салгыыбын оттук кэмигэр бэлэмнэнии федеральнай суһал штабыгар күһүҥҥү-кыһыҥҥы кэмҥэ ыйыллыбыт болдьохтон хаалан иһэр оройуоннары бэлиэтээтилэр. Бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников муниципальнай тэриллиилэр баһылыктарыгар бу нэдиэлэ бүтүөр диэри тустаах боппуруоһу быһаарарга соруйда. Сунтаарга хаарбах дьиэттэн көһөрүү тосхолунан өссө биир биэс мэндиэмэннээх таас дьиэ олоххо киирдэ. Ааспыт күн 86 квартиралаах, оҕо былаһааккалаах уопсай дьиэ үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Хунтаарга 86 ыал бу маннык мас эргэ дьиэттэн. Бу маннык хабыс саҥа биэс мэндиэмэннээх таас дьиэҕэ киирэн малааһынныахтара. Надежда Иванова култуура үлэһитэ. Кини Хибиэрэп уулуссатын мас уопсай дьиэтигэр олорбута уонтан тахса сыл буолла. Саҥа дьиэҕэ киирээри хомунуу үгэнигэр сылдьар. Дьиэ кыһын тыбыс-тымныы буолар. Холобур, кыһыннар халыҥ таҥастаах, хаатыҥканнаан сылдьабын. Бионтан тахха кыраадыс буола ити прихожка ваши биэдэрэлээх уу муҥуран таххар этэ. Онон таһаҥа дьиэҕэ көһөрбүттэн үөрэн турабын. Уулусса устун маанымсыйбыт, олус дьолломмут дьон хаамсан кэлэн, хабыс-саҥа баараҕай уопсай дьиэҕэ тоҕуоруһа түмүстүлэр. Кинилэр бүгүн саҥа дьиэлэрин күлүүһүн туталлар. Сүүнэ киһи толору хааччыллыылаах киэҥ-куоҥ сырдык ыраас саҥа дьиэ киирэн улахан дьол. Дьиэ таһыгар оҕо былаһааккалаах, суоллара бетоннаммыт, хас биирдии ыалга оһох бэлэх. Вай, наһаа үөрдүм. Ой, наһаа үөрдүм дьиэ баһаҥа дьиэҕэ киирэммин дэлби долгуйан аҕай турабын кип-киэҥ сып-сырдык Дьиэ кэргэҥҥэ алтабыт, дьиэҕэ киирбиппиттэн ынырык үөрэн турабын. Халаас дьиэҕэ киирэммин ыраас дьиэҕэ уонна киэҥ дьиэҕэ киирэммин наһаа үөрдүм. Наһаа үөрдүм, дьэ күүтэн-күүтэн дьэ киирдибит буоллаҕа дьэ наһаа үөрүүлээх, дьэ күн наһаа биһиэхэ үчүгэй. Диэн күлүүһүн ыллым. Манна кухня. Бу оһоҕо турар. Сунтаарга хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү тосхолунан алта дьиэ тутулунна. Биэс мэндиэмэннээх төрдүс дьиэ. Тутууну Главстрой комплекс тэрилтэ Анатолий Фарюшин, Федор Генеров, Анатолий Исаев бэйэбит уолаттарбыт ылсан киллэрдилэр. Бу тэрилтэ Сунтаар улуугар хайысах ахсыс эбийиэгэ. Февральга былырыын хаҕалаабыппыт. Уонна үһүс подъездпытыгар иһин кыратык киирэ проблемный буолан аҕай-аҕай тохтотон ылбыттара. Ол да үрдүнэн кыһыны уһукту үлэлээммит бу хаас бүтэрэн уонна иһииктээҕин иһин иһиин көтөн көтөрүн кэтэһэммит кырааскалаан иһин хайаан бу туттардыбыт. Өрөгөй күҥҥэ саҥа дьиэ аана барыта аһаҕас. Үөрүү көтөллөөх, ырыалаах ыалдьыттар ону кытта эйэҕэс. Тускуана Горохова-Камильянова, Сунтаар. Оттон Амма нэһилиэгин биир улахан Сардаана уһуйааныгар федеральнай барылынан хапытаалына өрөмүөн үлэтэ барар. Нэһилиэк үс мэндиэмэннээх таас уһуйааныгар барыта 183 оҕо сылдьар. Кэнники сылларга оҕо саада дьиэтэ эргэрэн, тустаах программаҕа кыттан, быйыл өрөмүөн үлэтигэр хабыста. Үлэни Комрит тэрилтэ 4 мөлүйүөн сууммалаах хантараак баттаһан ыытар. Бэлиэтээн эттэххэ, соторутааҕыта бу программанан Болугур нэһилиэгин орто оскуолата саҥардыллыбыта. Салгыы 2027 сылга Чакыр нэһилиэгин кыһатыгар эмиэ өрөмүөн үлэтэ тэриллэрэ былааннанар. Детсадпыт уһуйааммыт дьиэтэ полностью уларыйыахтаах. Отоплениета, уота, иһинээҕи стенэтэ, потолога, кровлята, фасада төрүт түгэҕиттэн хаҕалаан үрдүгэр тиийэ. Ол онно биһиэхэ срокпут быһыытынан до 15 августа контракт чачытынан үлэтэ түмүктэниэхтээх, ол эрэн чут уһуур туруктанна, тоҕо диэтэр манна үлэтин хаалыйбыта эркэккэ эрдэ ыйыллыбатах үлэлэр эбиллэн биэрдилэр, эбии үлэлэр. Хатас түөлбэлэрин салайааччылара оҕолору илиинэн от охсорго уонна мунньарга үөрэтэллэр. Бу сарсыарда ходуһаҕа тахсан хотууру сөпкө талары кэпсээтилэр, хайдах биитин таптайарга, сытыылыырга уһуйдулар. Илиинэн охсооччу сарсыарда эрдэ от сииктээҕэр ходуһаҕа киириэхтээх. Хотуурунан оҕустахха киһи этэ-сиинэ бөҕөргүүр, ходуһа даҕаны ыраастанар. Онон Хатас түөлбэлэрин салайааччылара оҕолору төрүт дьарыкка сыһыаран, бу күн кулуһуҥҥа чэй, миин өрөн аһаттылар, балыктаан да ыллылар. Биһиги саха норуота хайдах иитиллэн олорбутай диэн өйдөбүлгэ киллэрээрибит. Бу биир күн кинилэри кытта манна айылҕаҕа кэллибит. От оҕустарыыта, мустарыыта уонна тууга туу бырахтылар, тууну көрүөхтэрэ уонна кыра илим бар, ол илими соһон эмиэ хайыахтар. Балыктааһын уонна оттооһун диэбит курдук төрүт дьарыктары билиһиннэрии буолар. Саха сиригэр үлэлээ бэстибээл чэрчитинэн бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Ольга Балабкина ыччаты кытта көрүстэ. Кыттааччылар долгутар ыйытыктарыгар тута хоруй ыллылар. Үлэ көрдөнөөччү Саха сиригэр ханнык баҕар эйгэҕэ бэйэ кыаҕын толору арыйар кыахтааҕын уонна ыччат дойду экономикатыгар суолтатын бэлиэтээтилэр. Инникитин бэстибээл көхтөөх ыччаты уонна былаас үлэһиттэрин ситимниир үтүө үгэс буолуоҕа. Мин үөрэҕим кэнниттэн бу дойдубар кэлэн үлэлиир санаам баар. Тоойор оҕолор кэлэн төрөөбүт дойдуларын сайыннараллара олус үчүгэй, сөптөөх диэн саныыбын. Барыта киһи бэйиттэн саҕаланар. Киһи дойдутун ахтар, таптыыр буоллаҕына, син биир улаатан даҕаны манна үлэлии кэлиэҕэ диэн саныыбын. Түмүккэ спорт сонуна отуйун 16-18 күнүгэр Венгрия киин куоратыгар Будапештка Имре Поек Янош Варга ааттарынан көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэһии ыытыллар. Бу тустуу аан дойдутааҕы холбоһугун төрдүс рейтиннээх күрэхтэһиитэ. Санатан эттэххэ, рейтинг түмүгүнэн бастыҥ бөҕөстөр балаҕан ыйыгар Хорватияҕа буолар аан дойду чемпионатыгар ыйааһыннарынан сэрэбиэйгэ аттарыллан киириэхтэрэ. Бу түһүлгэҕэ саха тустууга кыһатыттан икки бөҕөс кыттар, Беларусь аатыттан Ариан Тютрин 57 киилэҕэ уонна Австралия чиэһин көмүскүүр Георгий Окоровков 61 киилэ ыйааһыҥҥа. Санатан эттэххэ, Окороков соторутааҕыта Сиднейгэ ыытыллыбыт Австралия чемпионатыгар үһүс төгүлүн кыайыыны ситистэ. Күнүскү сонуммут итинник аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.